Saudara, angin kencang yang terjadi di Cilacap, Jawa Tengah mengakibatkan ambruknya atap pos dermaga Wijayapura. Saat peristiwa terjadi, cuaca dalam kondisi cerah tetapi angin berhembus sangat kencang. Inilah video amatir warga ketika para petugas sipir Pulau Penjara Nusa Kambangan, Cilacap, Jawa Tengah lari beramburan keluar dari pintu penjagaan. Akibat angin kencang, atap bajaringan pos dermaga Wijayapura yang menjadi penyeberangan utama menuju ke lapas Nusa Kambangan sempat terbang dan kemudian ambruk. Tidak ada petugas yang terluka akibat kejadian ini. Namun penjaga yang berjaga di pintu masuk dermaga Wijayapura sempat berlari karena panik. Pelayanan dan aktivitas tetap berjalan normal. Sebab atap roboh merupakan pintu samping pos penjagaan dermaga Wijayapura. Lari ya Pak ya? Iya, langsung kalau nggak lari ya kena itu mungkin. Keras nggak Pak tadi? Ya keras Pak. Oh. Karena angin juga kencang juga. Sempet lihat Pak tadi Pak? Iya, ya jatuhnya juga lihat. Gimana prosesnya Pak? Dia bilang ketakutan, mungkin ada apa gitu. Itu terbang atau gimana Pak? Terbang. Tadi? Langsung ke kakak sebelah, langsung terbang. Jatuh. Itu jadi langsung roboh seketika atau seperti apa? Berkali-kali. Ada angin langsung berkali-kali geraknya enggak sekali. Meski tak ada korban jiwa dalam musibah ini, namun kerugian ditaksir mencapai puluhan juta rupiah. Harsono, Kompas TV, Cilacap, Jawa Tengah.